masuk gak ya? Suara gue kekencangan nanti. Gue mau nyanyi dulu pakai mic. Yo coba. Tes. Ya, tes. Segini. Tes. Togu ao tu haki, iring-iringlah kaki, tung maol do dalani, unang lilu audisi, Yesus Tuhan, gomos tiop tangaki, nang rahis pedalani, saha tau tu surgoi. Udah bisa? Kayaknya naikin dikit deh. Naikin dikit. Kayaknya naikin dikit. Soalnya udah kenceng suaranya. Tes ya udah. Oke. Sekarang 769. Tude bata do pakiri maki. Ada nanti. Hah? Ada kan? Tapi kamu udah bisa kan? Coba ini dulu. Aku mau pakai mic. Tuh dia bata. Tu de bata do pakiri maki di tanola nang awang-awangi ibanado haposaki tok tong do diramo tilakaki
Torope maramana hopia debataki dombu marihona posro haki sonang doa ibana dona mandongani ya. Nasanando yami itu dari
Salam. Hurian nahino holongani Tuhan Yesus Kristus. Marsal puan doa ke ari dohot bulan dipatsani ngoluta. Ragam namasa pasiki pasorin. Lasni roha dohot arsak. Adong parjupangan. Songoni nang parsirangan. Adong namarutung. Adong narugi. Adong nalaho dohot naro. Ima urdut ningoluta hombartu pardalanan tiki manuju ujung nisaluhud. Alain waing di luas tuhata dope hita sahat tu ujung ni tahun 2002 on. Tung takas dosa tia debata mangaramoti hita. Maulia tema di debata parholong roha jala pardenggan basai. Tamama okku honota orang nabadia laho mamuji dohot pasangopon tuhata romahita marolop olop tujuluna marende mahita sian buku ende 580 sada. Sangap di Jehovah nasun timbuli balgani holong na dang tarasami dilehon anak na nasasadai manabus hita jolma pardosai puji ma debata ala manisia las roham somba ma debata dapat ton Jehovah dimbuli marhite anakna Tuhan Yesus. Tung soha suhatan do basanai marhite anakna nilehon nai muda na durus do dihau pilangi rura bedo sata las di bainani puji ma debata ala manisia las roham somba ma debata dapat ton Jehovah nasun timbuli marhite anakna Tuhan Yesus. Haleluya, haleluya, haleluya.
ala diramuti hodo kami mendalani tahun 2022 menghadapi ragam na masa sahatu ujung ni tahun hu hamoleateon hamido alani di pasu-pasu ho huriam HKBP Distrik 8 DKI Jakarta on patuluson orientasi panghobasion di HKBP tahun 2022 ima tahun hasoda aniroha asima roham dihami saidungani mahami manalapuhon tahun on jala patolhas mahami memasuki tahun 2020 tolu si basa-basanon mutuhami dihaposi rohanami do pangaromotonmu dihami jala togu-togonmu dohami makiai sakap hasonangan napi pinatu pami ramoti mahuriam manghaluhon panjohonmu marsi urapan mamorsan akana dokdoki ima dalan nami mangararoti patik ni Kristus di tongani keluarga huria dohot masyarakat nah humaliang hami saya tahu sangap di guarmu ma ngolu nami jalalas ni roha nang pasu-pasu tu humaliang hami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marende maitas yang buku ende 754. Mardame jala sodang dongolukon dirohakon mardame jala sodang dongolukon tong dirohakon mauliate goklas niroha maringan holong me Tuhan dia mauliate goklas niroha maringan holong me Tuhan dia. Tangion hamuma patik de bata di perpunguan ujung tahunon na tersurat di Joshua sada ayat sia dan nungah hudok tuho pirma tondim jala marsi hohot unang manundit nondit roham jala unang tahuton ai Jahoba di batam dodonganmu manang dompak dia peho mangalaka atong rap mangidogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amen. Marende maitas yan buku ende onop ratus ya pitu. Pelehon madiriku mangihuton lomomi dada pena olo salpu namanggo hirohaki hotok toki hutonoku Yesus napalua hosaping doolo aku alani martua. Manang piga jom nari salapunota ma tahun 2022 bongotata ma tahun 2020 molo manaili hitatupudi ragam donata sakapi di ngolu marsa sahalak di rumah tangga nang di huriape adong doina tulus alai adong dope nasudat di akka sakap naung tulus hamolateon hotato tu tuhata pardingan basai siala asini rohana napa tulus sakap na hombartu sakap na dihita
molodang tulis dope nata sakapi di bagasan unduk niroha mahita manjalo na adong dope na dubenggan sangkap ni Tuhani tuhita alai molo tabilangi denggan ni basana tuhita tamado ikon hati dak honota. Puji ma Jahoba ale todiku jala unang tunghul pahon denggan ni basana sudena. Di pardalanan ni akatiki nang tabulus di tahun on tauji ma mambahen ruji-ruji dirita be tasukun matu dirita nunga tapake partikian naung tabulus pasangopon tuhata molo dilehon tuhata tuhita pematang pinopar suara jabatan arta manang hamoran nunga tapake i gabe tau hararat ni barita nauli sian tuhata alani i di bagasan unduk dohot serep ni roha jonjong mahita diadop ni tuhata patedek sude dosata. Narodo autu jalami gale doa Europia o Jesus alamu dan midison doa patah Martang yang mahita ale Tuhan libata pargugu naso hatu dosan jala amanami hujau hami dogarmu nabadiai alana targogot hami marningot dosa nami saya marasini roha maho midahami sesama dosa nami salahutna jala surumaton di parbadia tu roha nami be asa tarbahen hami mangaloi ho di bagasan hak tigoran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda na pinar baga-bagam di akka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni libata toringat tu hasesani dosata molotung adong manang ise namar dosa adong do pangondiata diamai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai jala ibana do pardenggan taringot tu dosata alai dada holan taringot tu dosata dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasangapon mana dibatana digijang. Amin. Marende maitas yang bukende 450 tolu. Si palu adogo armu saut malu atau diki nasarat teni sibolis ikon sega bainoni go armi tu haki holani do endeki armi Jesus ki do pamalu rohaki hatani dibata turpuk dihita di parpunguan ujung tahunon iman tersurat di sada raja-raja walu
ayat 54 160 sada. Jadi dungsun ditangyakon Raja Salomo tu Jahoba saluhut tangyang dohot pangandion ondeng hehe maibanasian adopon ni langgatan ni Jahoba dohot siana marsinggangi dohot siana pinar hebang nai tangan nama dopak banua gijang. Laos jongjong marajai, huhut mamasu-masu sadok luhutan Israel, pola dipagogo suarana madok songonon. Pinuji ma Jahoba naung mangalehon hasonangan tu bangsona Israel, hombar tu sandok naung pinarbaganai, dang adong tertinggal nangko sada hata sian saluhut hatanana denggani, naung pinabuana hita marhitesian si Musa naposonai. Sai didongani Jahoba debatatai mahita, songon naung ni dongananna akka oputta na jolo, sai unang ma ditadikon ibana hita, manang mabolokkon hita. Sai ditaiti marohatta tu ibana, asa marparange hita di saluhut dalanna, huhut mangaradoti akka natonana, dohot patikna, dohot uhumna, akka naung tinohonna tu akka oputai. Jala saluhut hata pangiduanon, akka naung husobahon di adopan ni Jahoba, sayang menggomai di jolo ni Jahoba debatatai, borngin dohot arian, asa pasitongonna uhum tu naposona, dohot tu bangsona Israel sikop ari-ari. Asa tung saluhut bangsoni tanoon mananda pabua Jahoba to do debata jala dukkoni ibana dangadong. Jala ikosun disudut rohamuna tu Jahoba debatatai, asa marparange di bagasan akka patikna, jala mangaraudiuti akka tonana suman songon sadario. Ima sahatna martua doakana tumongon hatane dibata jala naumpe opsa. Amin. Marende maita sian buku ende 724. Tuhan ban mangolukon parbadiai mamadiho pake manang tikikon mamuji pasangapo mamuji pasangapo. Saat malamoni roham lam na tadi ngolukon topa rohana iyas asa tama au jorong asa tama au jorong. Taha tidakon maha poroseatai songona kina tindakon dongata saha porsian disandok portibion rap mahita mandok au porsia dula.
Sunggul-sunggul na parjolo parpunguan bodari ujung tahun di Boronginon tapatupado parpunguan bodari ujung tahun doho tema di Banama asangapon ro di saleleng-lelengna. 2. Berik dan laporan keuangan. Dung sidung sunggul-sunggul tabekema berik dan laporan keuangan HKBP Cawang 2022. Horas mari kita saluhuna aka manginang. Selamat Natal. Nuaeng hujahama di hita berih di Huriata di tahun 2022. Dan apalah sudi jahaun nami boy maanon tajahabe di Bagasta alai holan aka na rikot ma na hujahawan hami. Hujahama di hita patujolo. Tabi madihamu di bagasan guaran itu hatta Yesus Kristus. Hurian itu hatta tapuji made bata aman nang menjadi hok kita jalan memasuk-masuk hita. Doh Tuhan Yesus Kristus na mangalehon aseni rohana tu hita. Doh tod di parbadian na mangurubi hita di pardalanan ningulut tabe nang huriana pe. Namar pungudo hita nuaeng di ujung ni tahun 2022 on markite pertangyangan bodari ujuk tahun. Totu sada do tujuatta di harorota. Ima makamolatehon saluhut kabahenan ni debata. Naung tajalo di pardalanan di ngolut ganup. Ganup marsada-sada. Suang songoni di pardalanan di huriata. Mulai sian bona ni tahun 2022 satu ujung ni tahun 2022 on. Tak 3 jom nari. Mulu di luas asini rohani Tuhani. Salpuhonot tama tahun on. 5 tahun 2022 on, jalan masuk mahita tu sada tahun naik baru 5 tahun 2020 tolu. Atong di perpunguat tabor nginon tama mahita pasahaton puji-pujian di saluhu papahenan ni debata naung tajalo. Jalan laos ima nian na mangojar hita pasahaton puji-pujian dohot sangap di debata. Udut ni mangido pangurupion di debata asa tok tong didongani hita madalani tahun 2020 tolu naung jonok di jolota. Di huriata sendiri tau sahod do songod dia pahisaton akka pakobasion di tonga-tonga ni huriata alai totu saya godang dope hahurangan di pakobasion nami di huriai mangido mahami tuhamu ama nami na nami na poso bulung sekolah minggu nang sudi hita na pungu di son tangia kok kamu ma asa tutikin nang ro boy patupaut tanah lumubi denggad dope akka pakobasion di tonga-tonga ni huriata songon hatanya debata nama dok marsirupa mahamu mamorsan akan aduk doki hapor siaon makirim hita di akar ragam di pasu-pasu debata nanaing patupaon na di hita jala manupak madebata di akana taula makorhon gabe na niula di tangata doh tiur-tiur sude akka perdalanata molotumpe adong hamaulon tahadopi pos marohata di dongan itu hanido hita jala laos patuguhonon na do hita patuguhon hita do ini ditikion denggad do patorangon nami songod dia do perdalan ni huriat taman dipak nasa tau bolonon do sakap dada holan gabi bertanggung jawab tu huria alai laos marhite on makirim do hita asa dapot akan nauli tujuruanon asa molo adong nahurang sikop di akka pakobasio di huria boy mata pasikop tu akatikin naeng ro alai molo nunga dasip naeng do lampada sipota asa tung denggas sude songod dalan hamalateon ni rohata tu debata ala naung didongani huriani huriata di bagasa sataunon akaulaun ni huria gambaran umum ima rapot huria permingguan do pertangyangan sektor mamuka di tahun 2022 on nunga tapatu babe secara offline ima aka parmingguan di sekolah minggu nang songoni parmingguan dewasa dohot pertangyang ape nunga tapatupa di bagas-bagas ni aka ruas
Noaeng taidama Dewan Koinonia di seksi sekolah minggu dohot praremaja tongdo nunga mardalan akka pakobasion secara offline di sekolah minggu dohot praremaja. Praremaja mamuka di bulan April nunga mardalan be ibadah khusus praremaja nama ringanan di konsistori. Mulu sekolah minggu nunga mardalan tong di Garijata secara offline. Seksi remaja Naposo Bulung tong songoni aka manginang di parsetongaan di tahun nungga mardalan be di patupa secara offline. Sebelumnya mardalan secara daring doi alai moliate madi Tuhan nungga mardalan be secara offline. Dohok disi adong husurit tok kami aka ulau na pinatupa ni Naposo Bulung. Seksi paropuan tong do songoni di mamuka persitongan di tahun nunga mardalan be secara offline. Nah sebelumnya mardalan secara daring. Jala adong disi piga-piga kegiatan naung niulahon di seksi paropuan. Seksi ama. Mulu seksi ama baik kon tatang yakot dope. Asa boy adong jala boy dengan mardalan tu tahun nanaing ro. Ima naik kogugu tatang yakon aka manginang asa boynyan dengan mardalan. Alai sada naik baru ima seksi lansia. Seksi lansia ima hadunguan ni sadok bawa do paropuan ruas ni huria nama rumur ono 10 tahun tu gijang. Di hari Minggu 20 Mei 2022 nunga dipuka punguan lansia HKBP Cawang. Jala dipilit songon ketua lansia ima amang situa belumban gau. Saplonom wip di patupa PHD punguan lansia HKBP Cawang na Parjolo. Dukon nii las mardalam ma PHD punguan lansia sehali 2 minggu ganup hari Selasa masuk pukul 10 onom wip. Tatangnya koma punguan lansiawan asaboy lam tu hebangna aka manginang mulu ni ida semangak ni lansia luar biasa do. Di bagasan satahunon jala taringo tu kehadiran sangat-sangat semangat dan rajin sekali. Alani saya anggiat ma lam tu renggasna aka manami inanami lansia laho mangihutton aka pertangyangan di Huriata. C. Dewan Marturia. Seksi sending di tahun 2022 on dangapala boy dope mardalan seksi sending alai pakirimon di tahun 2020 tolu boy maniani mardalan di seksi musik nunga mardalan B sude jala tahirim do lam tu hisakna musik anon di tahun 2020 tolu. Di Dewan Diakonia songoninang Dewan Diakonia dengan do mardala sude laho pasahaton manang besuk tu akan namar sahid kunjungan pastoral tu akan namarukil dohot tu namoding dohot lan akan asing dengan do mardalan di patupa Dewan Diakonia pakirimota panatapat tujolo saya anggiat mamuse lam tu hisakna hita lahu mangulahon akka ulahon Diakonia marhite seksi Diakonia sosial. Songonima nang seksi pendidikan mardala duduk dengan ima dinapasahaton apresiasi tu akka yana kota na juara sada 2 dohok tolu jalan nunga mardalani dohok dengan. Di seksi kesehatan tatangnya koma asa di tahun 2020 tolu boy muse di patupa bulan kesehatan di tonga-tongani Huriata. Songoni nang seksi kemasyarakatan pe nunga dengan mardalan. Perayaan Natal. Moliate ma pinasaha tu panitia gotilon HKP Cawang tahun 2022 nau makalujahon makobasi saluhut akan narikot di sude perayaan Natal na dipatupa di Huriata. Baik acara sekolah minggu dohot perayaan Natal umum HKP Cawang, pesta Natal umum na niuluhon ni Perdita TO Lumban Raja Emin dengan mardalan. Pesta Natal na Parjolo na niluhon ni uluan ni Huria Pardita Joshua MF Aritonang mardala dohok denggan diuduti dohot marulaon na Badia
Nang songoni pesta Natal padua hon ni uluhon ni ang padita sawari toga torop mardalan dohok denggan. Panitia jubileum, manang pesta jubileum. Pinuji madebata ala asini rohana dung saya tarpaima salileng 2 tahun, siantik kinang tinotuhokian ima 12 Maret 2020, dung ngasaut be di patupa pesta jubileum 50 tahun. Laos di padomu dohok pesta ulang tahun ke-52 HKBP Cawang. Di patupa di hari Minggu 27 Maret 2022 di Ballroom Onom Pitu Walu Cawang. Nani uluhon ni Amang Praises HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Bernat Manik MTH Parjamita, Pendeta Sawari Tugatorop, liturgis Pendeta Joshua M. Faritonang, Warta Jemaat, Situa B. Lumban Gaul, Majahahon, Sejarah Huria. Molate matado tusude panitia jubileum 50 tahun HKBP Cawang na niuluhon ni Amang FWP Sihombing na makalojahon makoba si saluhut akan nariko di sude perayaan jubileum 50 tahun HKBP Cawang gabe boy mardalan dohok denggan marsangak madebata alani akka pakobasiota di pakobasion na meragam boy ma taida disi akka manginang boy ma tajahahon ala kapakobasion na maragam dui boy dui tajaha di akka di Jagut Tabe. Rumah tinggal Badan Audit. Selama tahun 2022 dan apala adong do pemardalan ulang di Badan Audit ni Huriata, alai tahirim do marhite Badan Audit akka evaluasi program anggaran dohot pakobasion nabui pahe bako pakobasion ni Huriata itu tahun 2020 tulu. Asa ulang verifikasi di patupa 2 kali setahun. Rumah tinggal uluan ni Huria HKP Cawang. Totong do pinasahat maulaya titik keluarga FC Hobbing Baru Marbun. Siala haradion ni rohana sida mengalih bagas nagabe inganan. Manang rumah tinggal ni ulian ni Huria sepola marsewa. Tuhat tama masuk-masuk keluarga nasida tujuruanon. Hapar haladoon pakobasion ni akasitua di akka ulang di ganap sektor nang di akka ulang ni Huria parmingguon di pertangyangan nang di akka pesta dohot kegiatan ni Huria na maragam. Ulaon parsermonan marhalado na di patupa ganup ari Rabu masuk pukul 10 siawip. Anggia ma tu tahun 2020 tolu boy nian saluhu na parhalado lamuretta ro madohoti parsermonan ni Huriata. Di tahun 2022 dingga do mardala rapo parhalado partohonan ni Huriata imalaho manaringoti konsep program dohot anggaran sibuanon tu rapot Huria. Suang songoni nang rapo parhalado laho manaringoti akka narikot siubasan ni Huria. Torop ni parhalado nama kobasi di Huriata sa 1 Desember 2022 pardita sahalak situa onopalak bendahara sahalak calo situa sahalak. Anggiat ma di tahun 2020 tolu lam marsitutu jala lam turinggasna saluhu na parhalado ni Huriata di bagasan hasadaon mangulahon akka ulaon ni Huriata mangulahon ulaon hobart roster nang madohoti parsermonan parhalado. Tanggung jawab ni ruas tu Huria. Tahamolateho do parsituon ni Huria pasahaton akka tanggung jawab na tu Huria marhite na pasahaton pelian-pelian tahun manang pelian bulanan. Alai si hehata do ma ala hobar tu bilangan ni ruas ni Huriata tardo masegodang do pe ruas naso mangulahon tanggung jawab na marhite na pasahato pelian na tu Huria. Tahamolateho do nang parsituon ni ruas ni Huria namadai akka pasu-pasu nang jinalona di sia debata marhite na pasahaton akka pelia di ganup ari Minggu pertangyangan nang akka hamolateon na tu gereja. Anggiat ma di tahun 2020 tolu sailam ditabay debata pasu-pasu na tu saluhu na ruas ni Huriata asa adong bahenon na lahu manggohi akka tanggung jawab na tu Huria. Statistik Huria boy taida disi jumlah kakak ono 17 kakak penguma sude 220 sada halak. Pamikirio tu pakobasio tu jolo, napar jolo tong do taparea pelayanan ni Huria pelayanan dalam turinggas radot retta dohot serep ni roha. Asalam turinggana dohot majuna pakobasio ni Huriata siat tahun tu tahun. Rak meningkat ton kehadiran ruas marminggu
dohot pertangyangan sektor suang songoni akka kegiatan huria, seksi-seksi sekolah minggu, remaja naposo ama ina, asa sude ruas parsi dohot di akka kegiatan sektor mula adong ulaon las niroha dohot arsak niroha. Pada sipon pakobasiota hobar tu akka hamajuan di zaman tuntutan pakobasion na mengena apit tu perkembangan di zaman, menghadapi masalah-masalah narkoba, kenakalan-kenakalan remaja dohot aliran-aliran agama Kristen baru, dengan cara ibadah liturgi, nyanyian napaheheon emosi, perasaan, nang gerakan tangan na membahan semangat. Alani saya tong dolu luata dalam peningkatan pelayanan sekolah minggu dohot remaja, terlemobi unang gabi terbabuat tu aliran, namaralo tu konfesi liturgi dohot dogma ni huriatta. Peningkatan pelayanan. Huriatta naing lam siap di haradion di parhalado pengurus-pengurus kategorial nang ruas ni huria pe parsi dohot mamikirhon. Makatai jala mendukung kegiatan-kegiatan huria ima marhite-hite akka pengurus-pengurus kategorial. Dohot ruas mangulahon pakobasion i. Tarlumobi tapatupa program kerja dohot anggaran HKP Cawang di tahun 2020. Saya totong ma hita di bagasan hasadao dohot holong laho patopahoni. Panutup, sangoni mana boy pajujur hami di barita jujur tahun on, nungahu saon hai mangguriton akan nang tapatupa di huriatta saliling sa tao bulonon, mulo taguare pe nang taulahon di bagasa sa tahun on, dan nagabi patubegehon akka keberhasilat tahita disi, alai namarningo dohita di panupakion ni debata, di akka naung taula di tonga-tonga ni huriana. Laos ima mangojar rohat tamadok mauliat itu debata. Atong maulo mangalak kape hita tu tahun na baru si pasahaton ni tuhatta tu hita tapangido matotong. Padongan ni onna asa songon panopahion ni debata di hita di tahun 2022 lobi sianido pe tupahan ni debata hita amongoti tu tahun 2020. Tahun 2020 ima tahun profesionalisme dalam pelayanan HKBP. Nanienet sian Filipi 2 ayat 12. Saya anggiat nomor hiti taparayahi ma pelayanan na dumenggan di tongani huria. Songotada nang didongani debata huria na di bagasan perdalanan na. Di ujung ni barita jujur tahunon hami songon ulan ni huria padita nama kobasi huriata. Rabdohot parhalado pasahatot tu hamuna saluhut ruas ni huria. Molo adong akka haurangan nami di pakobasion di huriatta di tahun 2022 on, jumolo mangidoma pami sian saluhut hagaleon nami, tangi ako kamuma asalam tu sikopna pakobasion nami tu akka tahun na mangihut, jala taparyahi akka na dumengga di tahun 2020 tolu. Ayadong, aydang margogo hami yang gosian hadirion nami sardiri, alairap masih rupa mahita di akka na hurang lobi tujuanon laos tikyo mahu pasahat tami tang yang dohot horas tu hita saluhuk na. Selamat melayani Cawang 21 Desember 2022 uruan ni huria HKP Cawang Padita Joshua MF Aritonang MTH. Songonima berita pelayanan ni huriata akka manginang melotung adong akka nasoh suratok kami disi sayang giat ma anon musi itu akka tikinarang ro boy tapasikop tujuanon. Ima nuaing pinasahak ma tu inang bendahara untuk memberikan laporan keuangan kita di dalam tahun 2022. Horas madihita. Shalom Mamang Inang. Berikut saya akan bacakan laporan keuangan untuk HKBP Cawang periode Desember 2021 sampai dengan Desember 2022. Untuk saldo kas awal kita, untuk kas huria, pembangunan dan hamaleteon sebesar 282.058.985. Penerimaan sepanjang 2022 ini, penerimaan tuhuria jumlah totalnya 424.618.283.
Penerimaan untuk pembangunan 42.139.151. Namar Boho pilihan 2, kemudian pilihan distrik dan Hamalateon dengan total semuanya sejumlah 45.109.101, sehingga jumlah penerimaan untuk periode Desember 2021 sama dengan Desember 2022 sebesar 511.759.335. Jumlah pengeluaran sebesar 543.415.971, sehingga kas akhir kita per hari ini 31 Desember 2022 sebesar 250.402.349 dengan perincian untuk huria sebesar 180.965.177, pembangunan 68.937.172 dan Hamalateon untuk uluan 500.000. Untuk detail penerimaan, pengeluaran, Namar Boho dan pilihan 2 juga si Palas Roha bisa dilihat di lampiran 1 sampai 4. Terima kasih. Sundarni Mandok Moleatema mewakili Ruas Huria, dilanjutkan yang mewakili Parhalado. Yang mewakili Ruas, Seru oras marita saluhutna. Matok molate do cumuru tomat bata. Ala dipangiring-iring na do holong na tuhita saat ujungi tahun 2022 lumubi di bagasa Poringinon marpungu hita sudi. Jadi aura pola hubotu kudang mulai ate alai parjol mahudok tu pangulan ni huria kami Pak Cawang mulai hutul perkembangan memang selama 2022 mulai tema di Tuhan jaka asnil hatta salut na lumubi hamak ka pangulon ni huria kami Cawangon selintas kebanggaan memang sebagian di antara grup famili keluarga ada suatu kelebihan di ruas tahun, tapi gereja nak gelengon, mulai tema di Tuhan, las ni rohai. Di anak sekolah minggu. Begitu juga kepada pimpinan remaja Naposo Bulung. Karena apa yang kita perbuat itu tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Itulah keinginan orang tua. Begitu juga Tuhan. Jadi kita kembangkan, kalau istilah saya selintas bahasa K3 itu dari kita, oleh kita, untuk kita. Terutama kita memakai pikiran, hati sama iman. Bukan karena kepintaran kita, tanpa kita ada iman, mustahil semua. Untuk itu marilah kita selalu digembalakan oleh Tuhan. Kita mau digembalakan oleh Tuhan. Kalau menurut saya. Jadi kebetulan juga naking sangat lasroha mabigi tong dipunguan
ni lansia terutama. Memang saya pribadi memang memohon supaya kita lanjutkan grup ini, karena kalau kita kebaktian lansia, Amsal 17 ayat 22 kan, hati yang gembira adalah obat yang manjur, semangat yang patah adalah mengerikan tulang. Inilah kita sesuai dengan firman Tuhan kita laksanakan. Kita gembira berkumpul sekalipun hanya 2 minggu sekali kan, karena yang kita lakukan itu adalah mendekatkan diri pada Tuhan. Tapi ada satu kesedihan merasa saya selama ini yang boleh dikatakan kata Bataknya itu aku nau di sana, tapi aku merasa aku perbuat tu huriaton, terutama lungudur aku dipimpin di dokonau pimpinan ni ama alai merasa gagal lau itu bro tu amang padita merasa gagal lau, jadi disope di bagasa tikion mangiru awak keturunan ama baru hira-hira hita tu tahun 2020 tuluan. Unang kita kalah tu grup lansia. Ima songon pengiduan tu akan ruas dengan ama, terutama akan lebih muda. Semangatlah kita, semangat supaya apa yang kita perbuat itu Tuhan tahu semua itu dan akan diberikan. Jadi sama panutup hata tujungi tahunon tupe di sono pasatami songo selamat tahun baru nami keluarga Togatoro boru sinambela opu hoplin sehingga matotong hita holong masih haurongan di bagas tangiang 2020 tahun ruas melihat ditikina di pasat muna tuau horas marita selamat tahun baru 2020 tupi pajulu son pasat baru nami amin horas. Horas ma dihita saluhutna di amanami do inanami ruas nia kabibi cawang sian met satu na matua. Jadi kami sian parhalado maddo mulia te godang matu hamu sude ruas nia kabibi cawang di na kingan na tabereng laporan berikni na di pasahat amang padita amang uluatta dohot laporan keuangan ni HKBP Cawang. Kami sebagai parhaladu sian bagas ni rohanami pasatami salinai maulete godang ma dihamu saluhutna. Saya totong ma diramote Tuhan sude ruas ni HKBP Cawang dina menyambut tahun 2020 tulu. Saya totong do mangido segodang do hahurangan nami dina makobasi hamu ruas ni HKBP Cawang mangido hami mangelek asa totong di pasingot tamu hami asa totong masih urupan hita di nama baen asa lamdenggan HKBP Cawangon gudang do kekurangan kelemahan alai molo boy hita masih tukul-tukulan menang masih rupak kita di kekurangan tahun boy doi mardalan denggan
Dan memereng nakingan sempat disinggung nageleng do hita sebagai gereja alai au pribadi makilala do sangat penuh kekeluargaan. Hita geleng alai masih tedah do hita sudi saluhutna. Itu kelebihan nagelengon. Jadi tabain ma nagelengon asa lebih terasa holongi di gereja tahun. Ina hami mangido masian parhalado Tuhamu sudah ruas asa bue mangalehon diri membain pelehon dirina tu gereja tahun asa bue lam tu dengganna tu ulina hita di namar gereja di HKB Cawangon ruas tahun 60 itu do sudah mar 210 alu halak alai dibayan Tuhan itu dan kekurangan hita di pas-pas Tuhan do di masa-masa nasalpo di tahun naburuki kita di apalagi di situasi pandemi boido hita madalani tahun naburuki mau nakingan hata pembukaan ni sian parmingguata menang ibadah ta bui ta mangurdot ninna di tahunon ima urdot ni hanguluan adong perjupangan adong persirangan la songonima tapangidot tuhata asaboy hita totong dengan Tuhan dinalao memasuki tahun 2020 songonima naboy pasatami Tuhamu suder wasni HKB Cawang apalagi tikyon serap mahita masih tukul-tukulan serap mahita masih haulungan inamabain dengan gereja tahun mau lihat tema kita salutna. Marende maita sian buku ende nomor 585 Uhud Papungu Pelean. Sombama Jehovah de batata amin haleluya si gonggom langit noroon di isina amin haleluya betahi talau marsimbang tujolona amin haleluya nasokal jalana badiado Jehovah amin haleluya endehon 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 amin haleluya.
Jehovah debatata, amin haleluya. Para sirohana, sumurung do ibana, amin haleluya. Ta endehon magoan ni debatata, amin haleluya. Alani denggani basana rotuhita, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Jehovah debatata, amin haleluya. Nabonar jalabar mulia do Jehovah, amin haleluya. Tapati pulma goarni debatata, amin haleluya. Nati gorjalasa sungogo salelengna, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Damai ni debatana sumuruk sia saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Horas madihita saluhna. Hata ni debata di perpunguata ima pertangyangan bodari di ujuk tahun 2022 di enek dosian Rom biddu 10 sada mamuka sian ayat 30 sahat rodi ayat 30 onom tajahama secara responsoria bagasnai atong hamoraon hapistaran dohot parbinotoan ni debata naso hasigata do akka uhumna jalan naso habogasa do akka dalanna ise mangaleho parjolo tu ibana asa dibalos tu sih dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Oh alangkah dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Sebab siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan? Atau siapakah yang pernah menjadi penasihatnya? Atau siapakah yang pernah memberikan sesuatu kepadanya sehingga ia harus menggantikannya? Sebab segala sesuatu adalah dari Dia dan oleh Dia dan kepada Dia, bagi Dialah
kemuliaan sampai selama-lamanya. Kalimat terakhir di dalam ayat 36 ini menjadi topik di dalam persekutuan kita hari ini, amang inang. Di ibana mahasangapon saleleng nilelengna, bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Patut doi dohonota ala sahat kita di tanggal 31 Desember 2022 dan kita hiyak kamang patut do honota di ibana mahasangapon ro di sayang lelengna ala di pasu-pasu do hita di bagasan nasa tau bolonon nian meragam do akan masa di tonga-tonga di nguluta na buiro masa akka parukilon tak adobi do akka persoalan pergumulan hidup parsahiton ala taida ma dengan bahasa ni debata di bagasan nasa tau bolonon tu hita kan umar sada-sada akka manginang hobbar tu riko ninguluta hobbar tu kebutuhatta saya di para debatado si pata olodo akan nasuhar masa di tonga-tonga ninguluta alai dinamasahi nasuhar ipe di dongani Tuhan itu hita diurupi Tuhan itu hita nah soboi ita persuada di tonga-tonga ninguluta alaniaha ala tung maseta kasdo tahilala padongan ni debata di tonga-tonga ninguluta alani i dokonota ma aka manginang bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya di ibana mahasangapon ro di saleleng-lelengna sada hal yang istimewa doon di tonga-tonga ni huriata aka manginang molojolma aka agama asing majoni dok rupani akhir tahun adalah waktu kesempatan untuk berhappy-happy mak nih dok dan kita ya kamang berlibur mardalani nian molo taida noaeng di tanggal 31 daun di Patupa do festival tahun baru di Patupa DKI Jakarta do pola do sampai 7 titik i adong di Sarina adong SCBD adong di dia adong do sampai 7 titik sama las ni roha sude aka jolma alai anggo kita tarlungobi songon HKBP tapatu padu pertangyangan laho makamolatehon sude dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ninguluta dakolani sadana unik na istimewa jalara HKBP namarana patu pahoni pukul 00 wib tapatu padu ibadah tahun baru di tonga-tonga ni keluarga jala disi laos adong do di Patupa madok hata ya muloni ingot kalau saya mengingat dulu waktu kecil 2 minggu sebelum madok hata itu sudah jantungan 2 minggu sebelum madok hata sudah jantungan ya. Sampai itu hari hanya sebelumnya sudah dipersiapkan apa yang mau dikatakan tapi ketika sampai tiba waktunya Holan dok, selamat tahun baru mak, bapak dot oma, itu tertangis. Nah, iya. Walau dang ibu tomat dok habis di hononna. Iya. Tetapi ada satu yang luar biasa yang menarik di sana adalah ketika pukul 00 WIB itu, setiap keluarga selalu mengambil kesempatan untuk saling memaafkan. Saling mengaku bahwa setiap pribadi memiliki banyak kekurangan, memiliki banyak kesalahan, memiliki banyak hal-hal yang mungkin menyakiti sesama keluarga, di antara orang tua dengan anak, antara suami dengan istri. Tetapi pada masa itu selalu diambil waktu untuk saling memaafkan. Mat pamuati maroham oma Bapak, dia kahahurangakku di bagas tahun 2022 on. Tutu jojo duhar sahi hamu tangyakom mak. Dia kahahurangaki di tahun 2020 tolu unang benian hulahi. Ada saling memaafkan di sana, ada saling mengaku di sana. Memang sebagai manusia kita tidak akan pernah terlepas daripada setiap kesalahan dan kekurangan-kekurangan. Molo EDT dok nang pat nang mata luhut na do marsalah
Atong sudah hita na di sonope akka manginang, akka na marsala do hita. Dakolan tu keluarga ta, tu akka dongatta pe nasa huria, dongatta nasa parkarejuan dolan akka na asing, alani i hulala dang adok kita na sumar dosa di bagasan nasa tauno. Adong siya kita kamanginan, dang adong na sumar dosa. Dang adong rana sumabahen mungkin suguruhan itu akadungan na. Saya rong doi. Alani i di parpunguat tabor nginon. O masa detik kiri hita lahmonal puhoni saluhuna. Adorang sosal sahati tatu tahun 2020 ikon tapasai sude. Akka acik niroha, akka sugo niroha. Di tahun 2020 tapariahi ma ngulu nai baru. Dada buano be akan di tahun 2022 alai masuk matu ngulu nai baru. Alani akka manginang nuaeng tajalang majo siamun hampir akta songotada masih salpuak kita di akka hasala atta. Tajalang majo siamun hampir angta selamat Natal tadok rupani. Dipudi habirang bodo masih jalangan. Inang tianggur nih apal daudo di jalan gudang dohora dosa nibana. Iya. Ala iba tuduhon akamanginang asa pahingotok kita dia kah salat tapi ikon radedo hita laho masih salpuan. Alaniah akamanginang. Idun api nasaha ni Apostel Paulus tuhuria Rom diturpukon. Ada suatu kekayaan yang dimiliki oleh Allah. Bagas nai atong hamoraon na songo dia don yang penasaha ni Apostel Paulus diturpukon. Hamoraon secara materi do daun. Tetapi kekayaan secara anugerah amanginang. Anugerah yang luar biasa begitu dikagumi oleh Apostel Paulus, Rasul Paulus, dan itu yang disampaikan kepada orang Yahudi Kristen ketika itu dan orang yang non Yahudi Kristen ketika itu. Adong sada persoalan di hati hai akka Kristen nasian Yahudi menganggap diri bahwasanya mereka lah orang yang diselamatkan. Hanya mereka lah yang layak menjadi orang yang diselamatkan oleh Tuhan alaniaha karena mereka adalah keturunan daripada Abraham. Karena mereka adalah orang-orang yang bersunat, orang yang melakukan hukum Taurat dengan sempurna menurut pemikiran mereka. Sehingga ada di sana kesombongan rohani akamanginang. Tetapi sebaliknya juga orang Kristen dari non-Yahudi mereka juga menganggap bahwasanya mereka lah yang diselamatkan. Karena apa? Karena orang Kristen dari Yahudi itu telah menolak keselamatan yang disediakan oleh Allah. Marhite aha, enggak dibunuh Yesus Kristus marhite silang i. Ditulak nasi dia do Yesus Kristus i. Allah ni hami malua do. Allah ni silang ni Kristus i Allah wa porsai hami. Sehingga kedua aras itu menganggap diri bahwasannya mereka lah yang diselamatkan. Akamanginang itulah yang disampaikan oleh Apostel Paulus, Rasul Paulus ketika itu. Bahwasanya bukan hanya dari kalangan Yahudi, tetapi dari non-Yahudi juga semua akan menerima keselamatan. Anugerah itulah yang luar biasa yang tidak pernah terpikirkan oleh manusia. Itulah yang dikatakan bagas nai atong hamoraon, oh alangkah dalamnya kekayaan. Sehingga kekayaan di sini bukan berbicara tentang materi atau berkat-berkat duniawi, bukan, tetapi kekayaan di dalam anugerah dimiliki Tuhan. Amanginang, sesungguhnya kalau mengingat apa yang kita lakukan, kita tidak layak lagi menerima anugerah itu. Tetapi oleh karena begitu dalamnya anugerah Tuhan itu, kekayaan Tuhan dalam hal anugerah itu, maka kita menerimanya. Yang kedua, hikmat dan pengetahuan Tuhan.
Ini yang luar biasa dari Tuhan. Hikmat Tuhan Allah itu juga ditunjukkan melalui Yesus Kristus. Molo akan habis tarupane pasti dohononna jala molo di sada Korintus ipe di do hautodo silangi diakana lao binasa. Ketika itu ada juga pemahaman bahwasanya salib itu adalah sebuah kebodohan. Tidak mungkin. Tetapi itulah hikmat Tuhan itu, akamanginan. Berbeda dengan apa yang dipikirkan oleh manusia. Hikmat Tuhan itu tidak seperti hikmat yang dimiliki oleh manusia. Kalau kita berpikir, kalau hikmat manusia, Tuhan kan maha kuasa, maha mampu, maha segalanya. Dengan perkataan saja sesungguhnya dia bisa menyelamatkan manusia. Tetapi hikmat Tuhan tidak demikian. Tuhan kan maha kaya, maha baik. Tetapi kenapa di dalam kehidupan saya yang selalu baik beribadah, pertangyangan, memberikan persembahan setiap di dalam kebaktian, saya tidak pernah melupakan itu. Tetapi seolah-olah penderitaan ini tidak pernah berhenti. Atau bahkan saya merasa lebih berat dibanding orang-orang yang lebih jahat. Anggo akkana jahati selam terpasu-pasu do idang nguluna. Buidu ta ida songoni ati akamanginang ibana dong edde si polisi mok botang-botang ninna arong do songoni. Tetapi itulah hikmat Tuhan, akamanginang. Di dalam hal itu ada hikmat Tuhan yang ingin kita ziarahi, yang ingin kita jalani dan ingin kita ikuti. Bahwa kita tidak bisa memperkirakan bagaimana cara Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita, akamanginang. Kalau kita secara jujur mungkin melihat selama 1 tahun ini, bagaimana Tuhan menolong kehidupan kita, bagaimana Tuhan membuat hikmatnya di dalam hidup kita. Kita mungkin merasa ai molo hikmat ta ala burjudo amang siaduyon ba iko pinasupasu maon mamora maon dinggam maon sude molo hikmat ta ala burjudo marminggu serep rohana nasumasa tu son persahiton molo hikmat ta. Tetapi hikmat Tuhan bisa saja terbalik. Si patah saya Soeharto nabidane dewata di tengah-tengah nguluta. Tetapi di dalam itu ada kemuliaan Tuhan yang ingin kita lihat, amanginang. Akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus alani aron yang dohonota di jodoh kita marhite turpukon asa mamuji debata di bagasan ragam ni akan masa di tengah-tengah ni nguluta. Manang ditiki arsak, manang ditiki lasroha, dijauh kita lahu mamuji debata di bagasa salukuk nai. Ala niaha, ala debatado na marbisuk, ala debatado na berhikmat. Datung adong na mangalehon akka nasehat tu debata. Melutajahan aki di ayat 34, sebab siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan, atau siapakah yang pernah menjadi penasihatnya? Dangadong na mangalehon nasehat tu debata ati akamanginang. Dangadong alaniaha karena begitu dalamnya hikmat dan pengetahuan Allah. Kalau kita mungkin dapat mengukur dalamnya laut dan tingginya langit, melebihi itu hikmat dan pengetahuan Allah yang ada di dalam dunia ini. Daksongon adong sada cerita akamanginang didok sahalak doli-doli sada halak doli-dolion nang berjuang doon lo pasti sekolahna. Untuk SD dia harus menamatkannya selama 8 tahun, SMP 5 tahun, SMA 6 tahun. Ale duk kon duk tamati sude lamai baran na tu jaboni amang buruna di Jakartaon. Oma caritai daku boto mga Jakarta Timur, Jakarta Selatan on.
Marang na di bidara Cina do dang apala boto. Iya. Ala di do ibana na to ang boru naon. Ang boru kari cuma jual di perusahaan mi nina. Jala pem mau langsung direktur minna. Ala niaha ala jono rohana ra rupani. Ala isong natabotoi hola pasidikon SD, SMA, SMP, SMA pe na bergumul ibana. Dilihat dotong. Alai tetapi tidak lama setelah itu perusahaan yang dia pimpin langsung bangkrut dan amang borunya kemudian mengatakan mulak mahu amang humuda libeho dihuta maho mangula nina mulak maibana tu huta dina mulak ibana tu huta martani maibana jala disada tikki hudul maibana disada hauni mangga pohon mangga disi di daibana ma akka susuanan naon ai dang bisu Tuhanon ninna di daibana semangka na sinuanna base mangkaon nih semangka ini buahnya sangat besar sekali lebih besar daripada kepala saya tetapi batangnya sangat kecil ini mana tapi kalau saya lihat mangga ini batangnya sangat besar tapi buahnya sangat kecil nasa mangga mah kono rupani buah ni manggai iya nasa mangga mah iya ini enggak berhikmat Tuhan ini bana masa semangka yang buahnya begitu besar tetapi batangnya sangat kecil dan mangga batangnya sangat besar tetapi buahnya sangat kecil ini bana saya kipas-kipas ibana mah markipas-kipas ibana tiba-tiba adong masa ada madabu mangga toho tu uluna adia kamang sada mangga na mokol dibuat ibana itordingot ibana na dok nai tutudu hape debatado na marbisuk ni ibana aut sura na semangka na madabu tuluk ku anggau pingsan nama ni ibana akamanginang begitulah dalamnya hikmat Tuhan. Sesungguhnya kita tidak akan bisa mengerti bagaimana cara Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Tetapi yang dapat kita mengerti ada penyertaan dan topangan Tuhan di dalam kehidupan kita di segala keadaan itu. Tahun 2023 dalam jangka 3 jam lagi kita akan memasukinya Amang Inang. Seperti biasa kita tidak tahu apa yang akan kita hadapi di tahun 2023. Semasa tahun 2019, tahun 2020 kita tidak pernah menyangka bahwasanya kita akan menghadapi COVID yang sangat luar biasa, menyeramkan. Atau mungkin ada pergumulan-pergumulan yang lain yang kita hadapi. Kita tidak pernah tahu dan tidak pernah diberitahu. Dan saat ini kita juga akan melakukan hal yang sama. Kita sedang memasuki tahun yang kita tidak tahu apa yang akan terjadi. Walaupun pemerintah sudah memberikan sedikit pemberitahuan bahwasanya kemungkinan ada resesi nina, tetapi pemerintah sudah mengambil langkah-langkah preventif untuk itu. Akamanginang alai di luar nii godang dope na sutaboto neng masa di tonga-tonga ning uluta. Kita tidak tahu apa yang akan kita hadapi. Tak ku tahu kan hari esok. Tapi yang ku tahu tangan Tuhan memegang tanganku. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi esok hari Amanginang. Tetapi pertolongan Tuhan jelas kita tahu ada di dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, marilah kita mengakhiri tahun ini dengan penuh pujian kepada Tuhan. Oleh karena pertolongannya, maka bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Dan di dalam memasuki tahun 2023, kita juga membutuhkan topangan dari Tuhan. Dan di dalam keadaan itu, untuk Tuhanlah kemuliaan sampai selama-lamanya. Selamat menjelang tahun baru Amang Inang, unang lupa hitaan no patupahon. Acara ujung tahun pukul 00 WIB di Bagastabe, adong do acara na di Bagihon di grup HKBP
Jala hutong sami pe anon musik pengiringna asa boy lau mengiringi hita lahu ibadah. Tuhan memberkati. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nahu sombahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Hupuji hami ho ale Tuhan debata. Ala denggan basam dohot asini roham di tonga-tonga ni ngulu nami. Namar mudu-mudu ngulu nami ganuk marsada-sada. Namar mudu-mudu huriam HKBP Cawang on di bagasan manipat nasa tahun on 5 tahun 2022. Dang tar lakahok kami salah kape anggo soalani pangurupiomu alai Tuhan. Alani i huamalati hok kami ma. Di asini rohami naung takkas huilalahami. Diragam ni akan namasa di tonga-tonga ni ngulu nami di bagasan nasa tao bolonon. Didiki marsahit nang ditiki hipas, ditiki las nang ditiki marsak pehami. Tung takkas do di hilal rohanami pangiring-iring omu, padongan omu, pangurupi omu di tonga-tonga ni ngulu nami. Mau lihat ma Tuhan. Songon nang di dongani hohami saluhuk na. Di tahun 2022 on nang bongotan nami masa ada tahun naik baru 5 tahun 2020 Tuhan dongani jala parmudu-mudu mahami totong homa Tuhan napasauton akan hobar tolomoni roham mulutung adong dope akka nasosaut akka nasinakapan ni rohanami di tahun 2022 saya si roham saya pasau mai di tahun 2020 sudah akka sita-sita nami sudah akan hinirim ni rohanami di tahun 2022 dan haruboi dope saut obar tolomoni roham pasaut mai di tahun 2020 tulon asima roham Tuhan nang ditikion tang yakon nami do sudah akan manami inanami ruas ni huriam HKBP Cawangon mulai sian na met sekolah minggu remaja pra remaja naposo bulung sudah akan natoras nang songoni akamanami inanami nang lanjut usia. Homa totong Tuhan na masung-masung ngulu nasida. Homa totong Tuhan na mangaramoti ngulu nasida. Mga lehon akan nariko di tonga-tonga ni nguluna. Saya lehon hahipason kajang ni umur dohot las ni roha. Lehon akan narikoti di tonga-tonga ni nguluna marhiti akapar karejuan nang pinasahamu tu nasida. Jala totong paingok nasida. Allaho maka molatehon isaluhukna di tonga-tonga ni nguluna. Ali Tuhan nang ditikion buron nami do tangyang nami huriam HKBP Cawangon di sude akka program naik sepatu paon na di tahun 2020 tulon homa Tuhan na mangurupi homa Tuhan na masuk-masuk hona mangalion hasadaon ni roha di tonga-tonga ni parharado langsung ni do tonga-tonga ni ruas ni huriam lahu patu pahon akka pakubazion padahon akka roha-roha diri ali Tuhan asa di bagasan hasadaon lahu patu pahon akka pakubazion tujuan narion lamar sangak magwarmu nabadiai ali Tuhan debata amanami nang ditikiope uwa kami maritang yang nami sadok HKBP narong di Portibion tarlumobi di napatu pahon sada program naik baru ima sentralisasi keuangan homa Tuhan napasaut toni hobarto lomoni roham asa anggiat marhite sentralisasi lamang erbang ma harajam di tonga-tonga di Portibion ali Tuhan debata amanami yang ditikyon tangyakonon nami do sude akaruas ni huriam nasoboy rap dohot tami akan namula tubo napasogit akan liburan do akan dia penuaeng homa Tuhan nama jagai nasida ramoti sude akaruas ni huriam daw masian akka parsahiton daw masian akka mara mulutung adong na di bagasa parsahiton saya pamalum ma mulutung adong na di bagasan akka arsak ni roha saya puli ma mulutung adong akka na di bagasan hagaliope saya parguguhi ma asi roham Tuhan saya hodok tong nama dongani nguluni ruas ni huriam ganuk marsada-sada suang-suang ni nang bangso do negara namion ali Tuhan homa totong na manguluhon marhite akka pemimpin itong-atongan di bangsoon asa di bagasan roha biar mida Jehovah inalaw mangulahon akka tugas tanggung jawab na
Talu mo binilah mamikir hon akan adumenggan di tonga-tonga ni bangsoon. Asiroham. Saya leo di nasida gajang ni umur las ni roha do hahi pason. Asa di bagasan hahi pason nasida. Lahu patu pahon akka kebijakan-kebijakan na dumenggan dope tujuan ni harion. Ali Tuhan marningo do hami di sudi akka si solhot nami. Na di bona pasugit. Sudi akka na hoholongi hami. Na makaholongi nang dohok na sumakaholongi pe. Tong saya paso-paso nguluna. Tong saya lehon narikoti di tonga-tonga ni nguluna. Jala jagai pada usia nasida akaragam di parmarandot parsahiton. Asih maroham Tuhan. Orajumi hami pardosa na gudang dohami. Saya sama hami sian hadu saun nami. Asa tung tama hami kiabe habaoran di pasu-pasum. Mulai ate mariho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Martangnya kami tuho. Amin. Huhut mata pasahat peleata mared de mahita sian buku de nomor 710 ayat sada dohot udutna. Haki iring-iring lakaki tung mau do dalani unang lilu audisi Yesus Tuhan gomos tiop tangaki nagrahis pedalani sahatau tusur bumi. Nang pero galut bangi manoho pisoluki dang mabiar audisi Allah dilapuki Yesus Tuhan tiop tangaki nagrahis pedalani sahatau tusur bumi. Togu ao tu haki mamolus galupangi ho patogu rohaki satu ujung naik Yesus Tuhan gomos tiop tangaki
nang rahis pedalani saka tu surgoi. Hurian itu hatta nunga di papos rohatta marhite hatana pabuasian ibana do saluhu naro marhite ibana jala marhapatiat tu ibana do sudena alani i totong mahita marguru tu panuturion itu hatta ai sakap hasonangad do sakapna tu hita. Sai togu-togu mahami Tuhan tu dalan lomo ni roham ai rapoko sonang dohami mardalan. Di bagasan pos niroha dohot pakirimo tu hatta tadapotto matao 2020 tolu nanaing basa-basahon ni tu hatta tu hita unang mahamu mabiar jala unang manodit-nodit haposi madebata nama jaga dohot mangalinggomi hita ai ibana do siparmahak kita jala hita biru-biru pinarmahanna dang tagamul luasonna tasuladi pakmu jala dang nok mata ni si jagaho alani tu debata maho totong makirim. Tu debata do pakirim maki di tanola nang awang-awangi ibana do haposaki tok tong do diramoti lakaki torope mara-mara opia debataki do sumariho ibana dona mandongani tatangyap ko mapeliat tato adupan ni bata martangi yang mahita ale di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni selehon haroan ni saluhu silehon na denggan doh nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masyan na nilihom mi tuha mi pelian nami tuho sa ijalo may gabi uap na husus di jolom paso-paso may jala ramoti asahu parahasiak kami pelianon pati buluhon haraja mo ditong atongan ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam utadahami godang di silehon-lehom mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen rak madok mahita di tangiang ale amanami na di banua gijang sai binorbadia ma guarnu sai roma harajaon sai salat malamone roham di banu tongaun songon na di banu agijam lehon matu hami sadarion hangoduan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami to gihon tu pangujunan malua mahami sian pangago jalo hamua pasu-pasu sian debata amata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim amen amen Diamanami inanami nah inaholongan ni Kristus hami nama kobasi parpungat tadi bornginon pasahat tot tabi nami matu hita saluhukna selamat Natal dohot selamat menjelang tahun baru mari hita saluhukna Horas
tu debata no pakiri maki di tanah laut nang awang-awang. Honang pos rohaki